Kâo tơña tŭ, ih tơña tŭ yơh. Yơh, yơh. Kâo tơña ih bĕ. Ôkê, tơña ih kâo mơ̆n trả lời. Ih trả lời lu bĕ. Kâo hlăk nao lăng kuang kâo anai ñăm thoang thoang bĕ. Hiăp lĕ ta. Lĕ lĕ. Ôkê, kâo hiăp lĕ. Lơ̆m kâo kơ abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Em tui čan suaih pral, kơ ayŏng adơi kơmơi, mơthơ đĭ, mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai New Free. Abih bang lŏn ala, krăn kơ ta pô mơnuih pô lŏn ala. Ta lŏn hmai djuh ta, tơlơi Yuan plah mă lŏn hmai djuh čăm biêng met wa khŏm tuan ta. Ră anai mơi čang thơr tui ayŏng adơi kơmơi. Em tui čan mơ̆ adơi? Hiam mơ̆ lah ayŏng, leh bơni kơ ih hmâo iâu rơkâo kâo leh anŭn, hiăp bit leh anŭn pơdŏng hiăp brơi kơ ană ƀôn sang leh kiăng hmư̆ tơlơi truh kơ ƀing ană ƀôn sang ta ră anai. Tui anŭn mơ̆n hơget ih ta kiăng tơña ayŏng? Tơlơi anai kâo čang ƀuh, kơ ayŏng adơi ta čang kơ ih blang đĭ kơ ană plơi pla ană ƀôn sang ta. Tơlơi anai kâo ƀuh Yuan dŏ lŏn hmai djuh ta, bơbơ̆k sang đăk hma ta, hmâo tơlơi luă gŭ, tơlơi pŭ kơ ta. Tui hăng ta ƀuh ta dŏ sui thun blan lĕ yơh ih dŏ ƀơi anai wơ̆t kâo pô ăn seng mơ̆n. Leh anŭn kâo dŏ kâo mŭt ƀơi lŏn ala lŏn hmai djuh arăng kâo lăng lŏn ala, tơdah Kampuchia ƀơi Thái anai kâo ƀuh tơlơi mơak mơñai thâo khăp kơ plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang. Ta lĕ, ta mơnuih met wa khŏm tuan ta đuaĭ abih čar anai čar adih. Pơ Yuan anŭn kâo dŏ tơnăn lĕ ta čang eo amĭ eo ama anai thâo djŏ hrŏm amĭ ama ta lĕ, wa ta lĕ. Mơ̆ tŭ djŏ kơnuk kơna Thái, djŏ kơnuk kơna Kampuchia. Ñu mơ̆ kơnuk kơna ñu eo khua ñu yôm phan yơh kâo dŏ ƀuh kâo dŏ lăng. Leh anŭn tơlơi kâo mơjing ñu thâo lăng kơ ană plơi pla ñu čang kơ mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Tơlơi rơbat anŭn mơ̆ anai pơ adih anŭn mơ̆ pô mơgang, mơ̆ pô lăng, mơ̆ pô ĕp. Pơ tui hăng ta anŭn. Tơlơi luč hĭ met wa khŏm tuan kâo arăng ƀuh arăng yap ta anŭn. Kâo lăng rơngot hning yơh, kâo lăng tui kâo ƀuh. Pơ anŭn Yuan trŭn lŏn ala ta anŭn, anai ñu čang ngă ngă, yơh čang kĕ kĕ, čang tui tui, čang krư̆ krư̆, čang čăm čăm, čang sĭ sĭ, yơh kâo ƀuh. Tui tơlơi anŭn ih blang lăng kơ ană met wa khŏm tuan ta ană Jrai ƀe ta dŏ lŏn ala dăp ngơ ti dŏ lĕ nao tơlơi plư Yuan lĕ. Ƀing pơđaŏ, yơh ƀing đaŏ ăt lĕ tơlơi plư Yuan mơ̆n. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, ñu ƀu hmâo tơlơi plih, ƀu hmâo tơlơi đuaĭ wih ôh, kâo thâo khăp kơ dăng ta, djru dăng ta ôh. Tơlơi anŭn kâo čang ih ƀuh lăng kơ ană plơi pla, wơ̆t met wa khŏm tuan ta čar ta lĕ ngeo. Hmâo tơlơi git gai trŭn lăng kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă. Čang hmâo tơlơi mơak mơñai mơ̆n, tơlơi mơ̆ ană kơ dŏ čang kơ ama, ană anai kơ dŏ čang kơ ung. Tơlơi anŭn kâo ƀuh kâo čang ih ƀuh lăng kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ih blang. Leh bơni kơ ih hmâo tơña, leh anŭn bơni mơ̆n kơ ană ƀôn sang khăp hăng pơeng, leh hmâo krăp mơ̆. Tui mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Ih ƀuh leh lăm hơdră kơ ƀing kơnuk kơna ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Ih ăt pơp leh, đơđa dŏ pơ čar Việt Nam, čar tơpơngư kơ ƀing ta, leh anŭn truh pơ čar Thái, ƀôdah truh pơ čar Mi, truh čar pơkŏn pơkŏn, yua kơ đuaĭ tŭ čư̆, yua kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, kiăng hơduah mă taih čăm ƀing nua, leh anŭn krư̆ kơđăl leh pơdjai mơsang krư̆. Tui anŭn mơ̆ ih ăt ƀuh leh, yua hơget lĕ, tơlơi ta hmâo đuaĭ hyu djŏp anih anŏ lĕ. Yua dah anŭn ta dŏ pơ sang ta, dŏ pơ anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, ta hmâo tơlơi rơngai ôh. Yua anŭn yơh ta hmâo đuaĭ prah prang, pơklaih lĕ bơnai, pơklaih lĕ ơi yă, leh anŭn ơi yă ta djai mơ̆ng glai klô, kŏn thâo, leh anih hmua lŏn đang ta, sui thun jun blan ta ƀu hmâo pŏk. Tui anŭn mơ̆n hăng tơlơi hơdră kơ kơnuk kơna ñu ngă kơ ƀing ta ră anai. Lu mơnuih lĕ pơmĭn lĕ hmâo tơlơi rơngai, leh đơđa lu pơmĭn lĕ, lĕ hmâo tơlơi hơ̆k kơdơ̆k, kơđa tơlơi rơngai djŏp ta yơh, samơ̆ tui kâo pô ƀơ̆t, tơ ayŏng ƀing ta đuaĭ ră pơ čar Thái anai ta ƀuh leh. Yơh. Tơdah leh anŭn tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam anai ta hmâo tơlơi rơngai yơh, anŭn ta ƀu hmâo đuaĭ ôh pơ anai. Yơh, yơh. Tui anŭn mơ̆n kiăng tui hơdră ih ră ruai tơlơi anŭn čar Kur, čar Thái, leh anŭn ñu thâo kơnuk kơna thâo čung kơ ană ƀôn sang ñu, sĭt nik biă mă mơ̆n tui kâo ƀuh. Kơnuk kơna čar Thái anai mơ̆ tơ tơdah ia lip, tơdah tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ñu, jing ñu lĕ ƀing nhà nước ñu wai lăng biă mă mơ̆n. Tơlơi anŭn. Hỗ trợ lĕ 100% mơ̆ yơh. Samơ̆ wơ̆t kơ ƀing čar Kur ăt anŭn mơ̆n pơ čar Việt Nam ta. Tui anŭn tui kâo ƀuh anai anŭn tui hăng ta ƀuh rơgao wai tơlơi ia lip anai, gah anai, gah Bắc anai, anai, gah Hà Nội anai. Ñu yua ring leh pơgŏ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, leh djru brơi kơ ñu, leh anŭn hăp pang 50. Leh anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng anŭn, iâu tuah, leh anŭn kuah kuak iâu djăp čar, kiăng djru kơ ñu. Kơ čar Mi hmâo djru kơ gơñu lĕ, jing ñu 1 triệu. Mỹ Kim arăng laĭ anai, 1 triệu đô la anai. Yơh lĕ. Jing tui anŭn mơ̆n ră anai, jing ñu pơ čar Mi lĕ anŭn hmâo, tui kâo hmâo đŏk amăng Phnom Penh Post, ƀiădah Washington Post ñu laĭ, jing ñu pơ Ia Lip lĕ dua klâo hrơi mơ̆ng anai anŭn lĕ hmâo 100 čô Mi ñu djai. Yua kơ Ia Lip anŭn. Jing ñu tui anŭn mơ̆n kâo ƀu thâo krăn ôh, Việt Nam ñu djru glaĭ, hă ƀu djru glaĭ. Mrô sa, mrô dua dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing čar Việt Nam ñu ngă, ta ƀu thâo lĕ kơ bruă anŭn, yua kơ dah anŭn anai. Ih ƀuh lĕ cộng sản ñu nói một đằng lĕ làm một nẻo anŭn. Yơh, yơh. Tui anŭn tơ̆ng mơ̆n lĕ anŭn ta hmâo cập nhật thông tin phrâo ră anai dơ̆ng ih ƀuh lĕ. Y Quynh Ƀuôn Dăp ră anai. Jing ñu anŭn, phiên tòa ƀiădah anŭn pơ čar Thái anai ñu laĭ lĕ ñu phán quyết lĕ jing ñu kiăng dẫn độ glaĭ Y Quynh Ƀuôn Dăp pơ čar Việt Nam tơdih. Tui anŭn mơ̆n sĭt nik mơ̆n tui kâo ƀuh anŭn lĕ, tơdah lĕ anŭn, Y Quynh ñu glaĭ anŭn lĕ jing sa tŭ tơlơi tơnap tap tŭ tơlơi djai kơ lĕ. Anŭn yơh. Lĕ anŭn dơ̆ng kiaŏ tui hăng luật Việt Nam ră anai ñu yua mă prăk kăk lĕ pơtrŭt ană kơnuk kơna čar Thái wơ̆t čar Kur đưm đă ră hlâo dih. Yơh lĕ. Ƀu hmâo pơdơi ôh. Yơh lĕ. Tơma hơdră kơ ƀing kơnuk kơna Việt Nam ñu lĕ anŭn ñu kơ lĕ ñu tận gốc ñu lĕ. Yơh lĕ. Tơdah ta puĭ mrŏk lĕ Jrai ta lĕ puĭ mrŏk lĕ puĭ truh kha. Tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh anŭn pơ čar Việt Nam anŭn ră anai anŭn tui duah pơdjai ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Yơh lĕ, yơh lĕ. Ñu hmâo pơdơi hrơi ôh. Yua hơget lĕ, ƀing ih ăt ƀuh mơ̆n tơdah lĕ tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi hơ̆k kơdơ̆k pơ čar Việt Nam ta dih anŭn. Ta dŏ anŭn tơdah lĕ huă hăng tơlơi mơnơ̆ng hơget anŭn. Ta ƀu hơ̆k đuaĭ čar Kur, ta ƀu hơ̆k đuaĭ anŭn pơ čar Thái, ta kŏn kiăng pap UN lĕ mơ̆n. Yơh lĕ yơh. Yua dah ta ƀuh tơlơi hơdip ta ƀu hmâo tơm tơ̆ tơm kơnar, lĕ lŏn tơnah čuah rơga ta ñu ƀing ñu mă abih lĕ. Yơh lĕ. Ih ƀuh lĕ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Krông Pa, Ayun Pa, Chư Sê, Dak Lak, Dak Nông, Dak Đoa, lĕ anŭn Pleiku, Kon Tum, amăng čar lăm, čar Tơm Ngư kơ ƀing ta, Tây Nguyên kơ ƀing ta ră anai anŭn abih lĕ Yuan mă. Yơh, yơh. Ih ƀuh anŭn Ia Lip mơ̆ng Bắc thì ñu đuaĭ anŭn pơ ta, dŏ pơ ta lĕ anŭn rơnŭk anŭn Ia Lip ñu glaĭ djru kơ ană ƀôn sang ñu pơ dih. Yơh lĕ. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kơ kâo anŭn lĕ, dah kơ kiăng hmâo tơlơi rơngai, yua dah anŭn kiăng tơlơi git gai kơ ta pô, wơ̆t hăng tơlơi mơak klă kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam. Tơnap biă mă yơh, ayŏng ah. Yơh, yơh. Tui kâo ƀuh. Yơh, yơh. Anŭn, tui kâo ƀuh lĕ hơdră kơ gơñu. Anăm lĕ kơ tơlơi anŭn rơngai rơngai ƀing kơnuk kơna ñu ngă brơi kơ ta ƀu hmâo ôh. Yơh lĕ. Ñu ƀlŏr, ñu lĕ, lĕ ñu pơdar kơ ƀing ta kiăng pơwăl hĭ djŏp ta rơmơnơ̆ng ră anai ƀuh lĕ. Ta dŏ pơ čar Kur ñu kiaŏ tui mă, pơtrŭt ană kơnuk kơna Kur. Ta dŏ pơ čar Thái ră anai anŭn, pơtrŭt kơnuk kơna Thái anai ngă kơ ta. Yơh, yơh. Ta ƀu hmâo ngă soh hăng kơnuk kơna tơlơi soh kơ ƀing ñu, ta kŏn ngă hơget ôh. Ta dŏ Việt Nam, ta tui gưt kơnuk kơna ñu. Samơ̆ ñu taih ta. Yơh lĕ. Ta dŏ pơ čar Kur, ta tui gưt kơnuk kơna Kur. Samơ̆ ñu pơtrŭt kiăng mă ba glaĭ. Yơh lĕ. Lĕ ta dŏ pơ čar Thái anai, ƀing ñu pơtrŭt čar Thái, lĕ kiăng mă ba glaĭ. Hrup anŭn met wa amai adơi. Tui kâo ƀuh hrup anŭn. Mơ̆ng anai anŭn tơlơi rơngai anŭn abih bang kơ ƀing ta. Kâo čang rơmang kơ abih bang ƀing ta, wơ̆t ƀing ih, wơ̆t kâo. Yơh, yơh. Či rut pơnăp lĕ, yua dah anŭn jơlan ta rơbat lĕ. Yơh, Ơi Adai ñu pă lĕ. Yơh lĕ. Kơ tơlơi anŭn, tơlơi tơña kơ ih. Tơlơi anai, anai, yŏng phan yơh, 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 kâo ƀuh. Tơlơi ñu mčŭt čao anai, ih ƀuh ñu, ñu lĕ lơkâo prăk, ñu lĕ lu lut ñu lĕ hŏ. Ñu lĕ lơkâo prăk arăng lu lut anŭn, anŭn lĕ, Ia Lip anŭn arăng tuh čê prăk kơ ñu lĕ anŭn mă prăk ƀôn sang ta čô pluh, čô kơ mơnuih lĕ 50 baht. 50 baht ñu mă prăk ta yơh ñu thŭk đơi čar la arăng teo, mă ta teo ñu ta. Ñu ƀu hmâo, ñu ƀu hmâo ôh. Ñu hơi lĕ yŭng anŭn soh yơh. Anai ñu lĕ mơ̆ Yuan kơ mơ̆ Yuan ñu lĕ là có tiền có tất cả, ñu làm được tất cả ñu lĕ. Cái gì cũng làm được Yuan ñu lĕ anŭn. Tơm kơ, yua sĭt yơh tơlơi ih lĕ anai, kâo ƀuh yơh. Ĕp dơ̆ng tơm rơbâo, tơm rơbăn, kơ mơnuih tơm rơbâo, tơm rơbăn, ană plơi pla ta ƀôn sang ta dih. Ñu dŏ ƀơi anŭn ñu mă ƀôn sang ta anai yơh. Ñu mă prăk anŭn yơh, ñu mơgŏp anŭn ƀơi kơ prŏng ih dih, ƀiă anŭn thŭk đơi, čar anai čar dih ñu, ñu ček mă, teo, kơsem teo, mă tơm ih ta. Kâo ƀuh abih yơh, triă ñu ngă. Yơh ih lĕ anŭn cộng sản anai một đảng làm một nẻo. Tơlơi abih bang bruă ñu ngă, ñu pơhiăp anai arăng, ñu anŭn năm tơm ñu đảng làm con. Ñu lĕ kŏ. Lĕ, mơ̆ arăng lĕ kŏ, lĕ ñu lĕ không kŏ. Mơ̆ lĕ kŏ tơ ñu mơ̆ ăt hmâo hlâo mơ̆ ñu ngă kơ ta. Lu mơnă hơdră lĕ ñu Yuan ngă kơ ta. Ƀuh yơh, yŏng phan, yơh sĭt yơh. Tơlơi yang sat ñu lĕ thua trăn anai sang trăn khác ñu ngă lu hơdră lĕ. Ih ƀuh ñu ngă kơ ƀôn sang plơi pla ta ñu ngă. Ih ƀuh mơ̆ đưm đă hlâo ta đaŏ Ơi Adai lĕ. Ñu lĕ chống nhà nước, phá rối an ninh ñu lĕ. Pô ta lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ ñu lĕ chống nhà nước phá rối an ninh. Pô ƀôn sang ta ngă hmua dih. Anai ñu mă krư̆ anai, ƀuh yơh. Ta ană plơi pla, ta tơp ngư ta ngă hmua mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ ƀu Yuan trŭn anŭn. Ih mơ̆ ƀuh mơ̆ ta lĕ sa čô anŏ arăng mă krư̆ hă. Tơ rai Yuan trŭn pơ ta anai ngă lĕ mă krư̆ ta, mă phak ta. Ih ƀuh mă prăk ñu phak anai yơh brơi ƀu kơnuk kơna ƀing gơ̆ kơnao dih. Ñu tĕ mčŭt mčôr tĕ mă pơdjai ta huĭ kơ ta ƀuh tăm jah ta phai dih. Tơlơi tăm jah ta phai dih anai ñu huĭ anai ñu mčŭt mčôr prăk kah. Samơ̆ arăng ƀing gơ̆ kơnao kơnăk ƀu kŏ prŏng dih anŭn. Arăng ngă tơlơi tơm dơ̆, tơlơi tơm đơr arăng, arăng pơčeng kơ prăk ôh. Pô ƀing ñu hơi lĕ. Ñu lĕ arăng čang lợi dụng ƀơ̆ng prăk ñu đôč. Arăng ƀuh yơh triă ñu ngă. Anŭn arăng mơ̆ ñu, anŭn lĕ arăng ƀu mơ̆ ñu ôh, tơl kơ min kơ ƀuh. Arăng ñu anai ngă, ñu mă prăk anŭn yơh, ñu apah arăng. Ñu mă pơ arăng anŭn lĕ, brơi čang wơ̆t ta, brơi čang mă ta. Tơm tơlơi tơpă, lĕ ƀu ƀuh, ñu ngă tơlơi prăk kăk ñu đôč. Tơlơi apah, tơlơi tơpă ih nô lĕ arăng thâo lŏ. Abih bang prăk ƀing gơ̆ kơnao kơnăk. Samơ̆ ta ƀuh yơh, ta lĕ kơ bơni kơ ih lu, lĕ bơni kơ abih bang met wa kơ mơdôn. Mơ̆ng ta abih laih, tơm tơlơi mơi lĕ, tơ jơ̆ng tơlơi kơ mơi ƀing Yuan lu bĕ. Tơ yua anŭn čang mơi đĭ ai. Lĕ anŭn čang kơ mă bruă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Thâo lĕ lu hloh dơ̆ng. Kơ bơni kơ ih lu, Ơi Adai tŭ ƀing.